Nga ka Amy Bawar, neiliang yong nga, kwah u pynche phi kamwa da yoo phi ha ki social media, wa da em ki bru wa chim kabu wow pynbud nam ya i pyrtuid yong nga lyngba katu ka video wa da paw ha kitu ki social media. U pynche ha phi wa katu ka video wa pynpor ha social media wym toh nga. Ya itu i video wa da upload 5 snem mynchwa ha ka adult site. Neiliang yong nga, dap o dei sñiaw diaw wa em ki bru wa mut rusi ya nga. Ini i jingleh yong ki pynmong ki ya nga. Ktah ko ya i mynsiem, kamjooh leh ya ka career yong nga. Hei toh wa ini, wa neiliang yong ka yung yong i da dep e ya ka FIR. Tæ lada chem i ya kiwon kiwon kiwa pynpor, wa pynchah ya i pyrtuid yong nga ha katu ka video, u hap ki ha ka kti yong ka aiñ. Iwa khatduh kwah u kyntu kyrsu ya ki khon khynroo khyllood, toh u em i katæ ka jingkitkhlieh u yakyrchan i pra i. Ym hoi u em i mynsiem dei anot bichni, khnang yow yoh i yei bha i miat ha ka chnong ka thaw, ka imlang sahlang waroh kawi.